Alors Laetitia, la météo s'est adoucie enfin après une grosse période de froid. Mais on est encore en hiver, le gel peut revenir et les oiseaux souffrent du froid eux aussi. Alors, il faut les aider. Je prendrai quand même la place aussi de Miss Météo pour dire qu'il gelait ce matin dans l'Est, en Corrèze et dans le Massif central. Mais heureusement, les températures sont beaucoup plus douces à Bayonne. Bien sûr, à Bayonne, 15 degrés ce matin à 8h, 22 hier après-midi. Voilà. Je sais pas un fond vert. Envoyez-nous des photos de Bayonne, de Biarritz, comme ça on les passera et on se fera du bien. Est-ce que vous connaissez l'expression manger comme un oiseau? Non. Ça veut dire Picorer comme un oiseau. Picorer, non? Picorer comme un oiseau, ça veut dire manger très peu. Et bien cette expression est erronée parce que en hiver, les oiseaux mangent leur poids de nourriture par jour. Ah bon? Ah oui, l'expression c'est avoir un appétit de moineau, c'est ça hein? Oui, aussi. Mais on dit aussi manger comme un oiseau. Ah ouais? Oui, c'est une expression. Donc il faut savoir que l'hiver, les oiseaux ont besoin de manger autant que leur poids pour survivre. Et que l'hiver, les oiseaux meurent plus de faim que de froid. On a un gros canard. Non, mais attends. On a un peu de mal à suivre, on va juste faire un point Gérard parce que allez, on se débarrasse de ça tout de suite. Toi, tu fais quoi? bruit du canard colvert. Voilà. Malade, le canard malade. Qui a beaucoup souffert. Bon, très bien. Donc, alors, nous qu'est-ce qu'on allons leur donne très à vite manger? aller sur notre sujet. Que leur donner à manger, sinon ils vont mourir. Ouais. Voilà, je vous le dis, c'est très urgent, c'est vraiment urgent, important. très important. Nous avons été dans le jardin d'un passionné d'oiseaux qui est un membre de la Ligue pour la protection des oiseaux et vous allez voir qu'il a installé un resto du cœur pour oiseaux. Et c'est un reportage de Florent Passy. On regarde. La température chute, mais les oiseaux volent toujours et ils sont très nombreux à avoir trouvé refuge dans le jardin de François, beaucoup plus que chez ses voisins. Et pour cause, ici, c'est pension 4 étoiles. Alors là, je change l'eau de l'abreuvoir à oiseaux, enfin ce qu'on appelle une fontaine à oiseaux, pour qu'ils boivent et qu'ils nettoient leur plumage. François change l'eau 2 fois par jour pour qu'elle ne gèle pas. Sa fontaine, il l'a achetée dans le commerce, mais n'importe quel récipient peut faire l'affaire, à condition qu'il soit placé en hauteur et ne soit pas trop profond. Le bain pour les oiseaux est important parce que ça renforce l'imperméabilité du plumage et donc ça les aide à lutter contre le froid. En hiver, les oiseaux ne vivent pas au ralenti, ils sont toujours à la recherche d'eau et de nourriture. En plus de sa fontaine, François a équipé son jardin de nombreuses mangeoires. Alors là, je suis en train de mettre de la graisse, hein, donc d'alimenter mes mangeoires. Je mets de la graisse, alors c'est de la graisse de canard. Hein. C'est un élément calorique hein, que certains oiseaux aiment bien. Mésanges, moineaux, tourterelles et tourneaux, ils ont tous élu domicile dans le jardin de François. Il faut dire que la maison est bonne. Pour nourrir les oiseaux l'hiver, donc j'achète des graines dans le commerce hein, ou localement. Là, c'est du blé qu'on procure chez un agriculteur. Là, ce sont des boules de graisse classiques qu'on trouve dans le commerce. Ici, du millet qu'on a acheté en animalerie. On trouve des fois dans le commerce des mélanges oiseaux du ciel. Je le déconseille un peu parce que finalement, un oiseau vient et puis veut chercher, mettons, le tournesol. Il va virer tout le reste. Donc, il vaut mieux séparer. Une mangeoire peut être installée dans le jardin de novembre à mars. La fontaine à eau, quant à elle, peut servir toute l'année. Il s'amuse beaucoup, hein, Thomas. C'est de mieux en mieux. Ah oui, non, On s'éclate. Hein. On se dit en voyant ça qu'on pourrait leur donner du pain, c'est ce que font la plupart des gens. C'est une erreur. Hein. Ah, c'est une grosse erreur parce que le pain, qui est souvent déshydraté, se réhydrate dans l'estomac de l'oiseau. Du coup, ça gonfle, ça le rassasie artificiellement et il ne mange plus. Et c'est la même chose aussi si vous lui donnez des biscottes, de la noix de coco sèche ou alors du riz aussi. Ça, c'est une grande erreur aussi de donner du riz aux oiseaux. Ne donnez pas tout ça. Boule de graisse. Boule de graisse. Voilà. Et tu vas nous apprendre à en faire une maison. Pas d'aliments salés aussi pour les oiseaux, c'est très important. Alors les boules de graisse, c'est très simple. Vous prenez de la margarine ou du saindoux,
hein, donc D'accord. de la graisse. beurre. Moi, j'aime bien mettre des fruits secs, comme des raisins secs. Ouais. Vous pouvez mettre aussi des noisettes ou des Sympa. noix dans votre boule de graisse. Bien sûr, des graines pour oiseaux que vous achèterez dans tous les bons magasins. Et puis, petites allumettes, Qu'est-ce que parce c'est que, que ça eh ben oui, parce qu'on va mettre ça au fond du pot Pourquoi? Pour le de faire tenir, yaourt c'est ça? ou le pot, ça c'est un pot de compote. Je suis très inquiète parce qu'il y a Gérard qui fait Non, Je Gérard, me sens un pour toi. donc non. Farida dans l'âme, là, aujourd'hui, hein, vous voyez. Donc, Alors vas-y, explique-nous voilà. à quoi ça sert ça. Tu vas Alors, le mettre au fond du pot. Exactement. Vous prenez des allumettes, vous coupez bien sûr le bout inflammable, vous le fixez à la ficelle et vous le mettez dans le pot. D'accord. Et La ensuite, tu vas margarine. recouvrir. Vous la Faites faites chauffer, fondre, ouais. bien sûr. Vous rajoutez, donc je ne sais pas si vous voyez, De quoi, voilà, les petites graines? les petites graines, D'accord, très bien. les petits raisins. Voilà. Ouais. Et vous touille, faites- on touille. Vous touillez, vous touillez, vous touillez. Vous voyez, il y en a même avec des graines de tournesol. Ouais. Et puis après, Après, on bah, tout remplit le simplement- Voilà, tout Voilà. simplement. Et, Vous remplissez et il pot. faut le faire Et durcir après, au frais, c'est ça? Voilà, vous le faites durcir au frais. Ça prend quoi, une nuit ou au Voilà, bord de la fenêtre, hein, ça exactement. peut Ou marcher. même vous le mettez au bord de la Il fait fenêtre. froid en ce moment. Et après, vous obtenez Super. ça. Voilà. Tu laisses dans le pot ou tu le sors du pot? Ben, Ah, et tu le pousses? Tu On le sors pousse. du pot? on pousse, on pousse. Ah, Allez, ouais. on pousse. Un nouvel échec de la quotidienne. Ah, voilà. Donc vous Voilà. obtenez. Vous obtenez Une un franc demi-boule succès. de graisse. Non, c'est Oh, pas mais mal. c'est pas mal. Donc ça, Non, tu le c'est pas- suspends voilà. où? Dans un Alors, arbre? bien sûr, il faut le suspendre dans un arbre. Moi, j'en ai fait aussi, vous voyez, dans des moules en silicone, tout simplement. Et ça aussi, vous mettez Tu poses ça, ça sur ta fenêtre. voilà, dans les mangeoires pour les Très oiseaux. Et Voilà, Laetitia, il y a tout des simplement. nichoirs aussi. Est-ce que ça vaut le coup Voilà, de là. voir des nichoirs Alors dans oui, le vous jardin voyez beaucoup de nichoirs. Alors, est-ce qu'il faut en mettre là, maintenant? Bien sûr que oui. Pourquoi? Parce qu'il y a certains oiseaux qui s'en servent comme dortoir hivernal, c'est-à-dire la nuit, ils vont dans les nichoirs, et d'autres oiseaux aussi qui préparent déjà au mois de décembre, comme les mésanges, leur future nuit. Donc, c'est D'accord. bien de mettre des nichoirs en hiver. Et il faut le faire tout au long de l'année ou juste en hiver? Alors, juste en hiver, au printemps, c'est plus la peine puisque la nourriture est abondante et surtout, les oiseaux ont besoin d'insectes au printemps pour nourrir leurs petits. Ah oui. Donc, à moins de leur donner des verres de farine, mais bon, voilà, Mais- vous pouvez arrêter au printemps. Après, c'est vrai que c'est génial d'avoir ça dans le jardin parce que ça permet d'observer la nature, de prendre des photos. Et il se passe Exactement. plein de trucs en fait. Et voilà, et vous pouvez même participer à une étude scientifique en les regardant, vos oiseaux. Faut savoir, c'est ce qu'on appelle la science participative. Il y a un programme de science participative pour la nature qui s'appelle Viginature, qui a mis au point une appli qui s'appelle Bird Lab. C'est une appli à télécharger sur votre smartphone. Et alors, c'est un jeu et en même temps, il faut observer les oiseaux qui viennent dans les mangeoires Et ça chez permet vous. aux scientifiques de recenser quelles sont les espèces. Exactement. Grâce à nous qui avons ces oiseaux dans nos jardins, eh ben, ils seront au courant un petit peu, ils vont évaluer les populations Quoi, il faut des d'oiseaux. photographier Non, alors vous avez l'appli et dès que vous voyez arriver un oiseau, par exemple une mésange, hop, vous mettez comme quoi la mésange. Encore vient. faut-il la reconnaître, la maison. Bah oui. Alors, encore faut-il la reconnaître. Alors justement, je me suis dit, mais est-ce que vous connaissez les oiseaux du jardin? Bah oui. Oui, bah, Je vais Alors. vous montrer quelques nous- photos Non. d'oiseaux, ceux qui sont les visiteurs les plus réguliers de nos mangeoires en Ouais. France. d'accord. Le premier, Alors, qu'est-ce Vas-y. que Allez. c'est? Quoi, le premier Mésange. Ouais. alors il y a deux, alors très bien. À gauche, une maison. Mésange À bleue, gauche. mésange jaune. À col vert, à col jaune, à col gris. Alors, mésange bleu, c'est très bien. Avec la calotte, ce qu'on appelle la calotte, c'est la tête bleue. Et juste à côté, vous avez la mésange charbonnière qui a une cravate noire. C'est vraiment très D'accord. C'est reconnaissable. ça qu'on la reconnaît. On la voit plus En- souvent, la bleue, on la voit moins souvent, non? Oui, mais les deux. D'accord, d'accord. Il la sort de temps en temps. Allez, la deuxième. Le deuxième oiseau. Un rouge-gorge. Rouge-gorge. Rouge-gorge, celui-là, bien tout le monde sûr. le- Voilà, Facile. bien sûr. Allez, le troisième. Le petit moineau. Alors là, Le petit moineau domestique. Il faut savoir qu'il est quand même en voie de disparition avec le moineau friqué. ouais. Alors, plus difficile, là, plus difficile. Canari. Un canari? Non, je sais pas ce que c'est. Un Non. merle. Aucune idée. C'est vrai que ça ressemble un peu à un canari sauvage, mais on y est presque. Qu'est-ce que Non, c'est? vas-y. C'est un verdier d'Europe. Un verdier de- Alors, ça, on il en a voit des beaucoup, ça. couleurs un petit peu olive jaune. Il est Voilà. très beau. Il est très beau. Joli. Encore Allez, un encore un. Alors, celui-là, c'est mon préféré. Ouais. Comme il Chardonneret. est beau. Bravo. Chardonneret élégant, Ouais. exactement. Et le dernier, J'ai allez, lu un livre là-dessus. un petit dernier. Comme ça, vous saurez tous Voilà. reconnaître Ah, les oiseaux du aucune idée. jardin. Ah. Le pinson. Et ben voilà, c'est le pinson des Bravo. arbres. Ah, Voilà, bravo. bravo. La Eh Là, ben, merci beaucoup, Je l'avais là. Laetitia. On te Sur la retrouvera tout à l'heure pour les cas pratiques.